Hola, ¿qué tal amigos y amigas? El día de hoy vamos a ver nombres en náhuatl para tu niño o tu niña. Estos nombres realmente los he seleccionado de tanto palabras como de algunas fuentes históricas. Y si lo piensan, son como nombres que también pueden funcionar como apellidos. Creo que sería muy interesante aplicar estas palabras también para quienes quieren cambiar sus apellidos castellanos a apellidos en palabras en náhuatl. Puede funcionar también muy bien esta lista. También vamos a ver cómo se escribían estos nombres en los códices antiguos y bueno, les voy a dejar la escritura propuesta por el maestro Lucio Carpanta de los nombres en náhuatl. El primero y el más conocido pues es Xochitl, Xochitl, que quiere decir flor. Es un nombre muy común en general como nombre de niña. El segundo es Citlali, Citlali, y quiere decir estrella. También es más o menos conocido, es más o menos utilizado como nombre de niña en la actualidad. Otro excelente nombre con elementos de la naturaleza puede ser Metzli, Metzli, que quiere decir luna, luna. Y tenemos otro muy similar que es Mixtli, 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 que quiere decir nube. Realmente es un nombre muy bonito. Otro nombre que es muy similar y puede funcionar tanto para niño o para niña es Mistli, Mistli, muy similar a los anteriores. Mistli quiere decir puma. Y en algunas variantes lo van a encontrar traducido como gato, pero no es gato. Mixtli siempre hizo referencia al puma que vive en el monte. Otro nombre muy común en la actualidad es Malinali. Malinali quiere decir enredadera. Y mucha gente a veces dice que Malinali es hierba, pero no. Malinali es enredadera. Y en el sentido filosófico, este nombre hace referencia al entretejimiento de algo. Otro nombre muy bello es Papalotl, Papalotl, que quiere decir mariposa, Papalotl. Y tenemos el nombre Tonali, Tonali, que bueno, puede ser abreviado como Tona, Tonali, quiere decir sol. También tenemos Xihuitl, Xihuitl, tengo por ahí una amiga Xihuitl, así que si llega a ver esto le mando un saludo. Xihuitl quiere decir hierba, como cualquier plantita que puede uno encontrar en el camino, o año. Y tenemos otro muy parecido y muy bello, Ihuitl, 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 quiere decir pluma, Ihuitl. Y bueno, hay un nombre de un gran dirigente de la náhuatl, Huitzilihuitl, que tiene justamente la palabra Ihuitl, Huitzilihuitl, que quiere decir pluma de colibrí, Huitzilihuitl. Y hablando de colibrí, pues también Huitzili o Huitzitzili puede ser otro nombre muy bello tanto para niño como para niña. Yolotli, Yolotli, que quiere decir corazón. Y bueno, es muy común también ver en diminutivo reverencial Yolotzin, Yolotzin, como nombre para niño o para niña. Yolotzin quiere decir venerable corazoncito. También está un nombre muy importante, Itzpapalotl, Itzpapalotl. Itzpapalotl es el nombre de la constelación de Orión y quiere decir mariposa de obsidiana, de Itzli y Papalotl, Itzpapalotl. También tenemos Quetzali, que Quetzali quiere decir hermoso, bello, Quetzali. Quetzali lo he visto más pues en nombres de niñas, pero como les digo, muchos de estos nombres funcionan también niños y niñas. Y también dentro de los nombres históricos tenemos Tenochtli, Tenochtli. Y Tenochtli quiere decir tuna de piedra. Y bueno, Tenochtli es el nombre de uno de los dirigentes de los Mexicatin, de los mexicas que llegaron a la cuenca del Valle de Anáhuac. Otro nombre histórico es Malinalxochitl, Malinalxochitl, Malinalxochitl. Y Malinalxochitl quiere decir flor de enredadera. También tenemos Cosamalotl, Cosamalotl. Como nombre o inclusive como apellido sería genial, Cosamalotl. Cosamalotl quiere decir arco iris. Y bueno, otro de los nombres muy socorridos de los dirigentes pues es Nezahualcóyotl. Nezahualcóyotl. Nezahualcóyotl, como saben, fue el Tlatoani de Texcoco hace muchos siglos. Pero también es el nombre de pues una casta de guerreros, los guerreros del coyote, que ayunan. Entonces, pues Nezahualcóyotl es coyote que ayuna. No confundir nunca con coyote hambriento. No tiene que ver nada el significado Nezahualcóyotl con coyote hambriento. Nezahualcóyotl viene del verbo nezahuali, que es ayuno, y coyotl, que obviamente es coyote.
Ahora también he visto que mucha gente lo escribe Netzahualcoyotl y el nombre original no es así, no se pronuncia así, porque Netzahualcoyotl se entendería más como quien viene encerrando al coyote, de Netzahual, ese tza es de tzacua, de cerrar. Ese TZ que le ponen de más viene de tzacua, de encerrar, de cerrar. Entonces la forma original es Nezahualcoyotl. Y bueno, otro nombre de Tlatoani es Ahuizotl. Ahuizotl, que igual fue Tlatoani de Tenochtitlan. Ahuizotl es el nombre de un animalito muy especial que vivía en los ríos, en algunas cuencas, que pues era algo así como una especie de nutria, pero que tenía una cola muy larga que remataba en una mano. Después está Itzcoatl. Itzcoatl, otro nombre de Tlatoani Mexicatl. Itzcoatl quiere decir serpiente de obsidiana. Y dentro de los nombres de mujeres históricos está Tomillau. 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 Tomillau quiere decir nuestra espiga de maíz. Y es el nombre de una de las mujeres más importantes que llegó a la náhuatl en la antigüedad. Tomillau era una mujer de origen huasteco que venía de la ahora llamada Laguna de Tomillau, y ella fue esposa de Xolotl. Ella era una gran dirigente en su tierra y pues trajo el linaje huasteco al Valle de Anáhuac casi cerca de 1000 años atrás. Y después obviamente está el nombre del consorte de Tomillau, Xolotl. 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 Y el nombre Xolotl pues tiene varios significados realmente, pero hace referencia a un perrito arrugado. También Xolotl es una de las formas de decirle a Venus cuando es estrella nocturna. Otro nombre muy bello es Itzmitl. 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 Itzmitl era igual otro personaje histórico del Aculhuacan y quiere decir flecha de obsidiana. De Itzli, que es obsidiana, y Mitl, que es flecha. Y bueno, también hay muchos nombres que tienen que ver con los días del Tonalámatl, y creo que son la mayoría de los que se ponen actualmente las personas. Entonces empecemos con esos nombres. Está el nombre Miquistli. Miquistli. Y Miquistli quiere decir literalmente muerte. Recuerden que en la época antigua la muerte era vista de una forma muy distinta, como la transmutación de los seres, no como algo malo. Olin. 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 Olin, que quiere decir movimiento. Cali, Cali, que por cierto por ahí tengo una amiga que se llama Cali, también le mando un gran saludo. Cali no quiere decir casa como generalmente lo ponen, se puede entender como casa, pero no es el significado más exacto. Cali es todo recinto que puede haber tanto pequeño como grande. Cali. Cuautli, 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 así con acento, con saltillo. Cuautli. Cuautli quiere decir águila. Y tenemos su variante, que es un nombre muy utilizado todavía en la actualidad, Cuauhtémoc. Cuauhtémoc. Cuauhtémoc quiere decir águila que descendió. Y es el nombre del último Tlatoani de Mexico Tenochtitlan. Mazatl. Mazatl, que quiere decir venado. Venado. Mazatl. Ese también, desde mi perspectiva, funciona muy padre como apellido. Y bueno, tenemos ya otros nombres, como por ejemplo Yaotl. Yaotl. Hay otro nombre por ahí que tiene un amigo que me parece muy bonito, que es Yohualcoatl. Yohualcoatl, que quiere decir serpiente nocturna. Y bueno, tenemos ya otros nombres, también algunos muy conocidos como Ameyali, por ejemplo. Ameyali, que es un nombre muy utilizado para chicas, pero que también puede funcionar para chicos. Ameyali quiere decir manantial. Y bueno, tenemos otros elementos de la naturaleza, como por ejemplo Nochtli. Nochtli, que quiere decir tuna. Nochtli. Nopali o Nopaltzin, que es otro de los nombres históricos. Nopaltzin fue el dirigente que después de Xolotl se encargó de regir en Tenayuca y en Texcoco. También tenemos el nombre Silin, Silin, que quiere decir caracol de tierra. O Tezili también, Tezili, que quiere decir capullo de mariposa. Y bueno, podemos hacer algunas combinaciones muy interesantes como Axochitl, que es flor de agua, Iztacciochitl, flor blanca, Iztaccuautli, que es águila blanca. Tenemos también el nombre Yowali, que quiere decir noche, Yowali. Otro nombre muy lindo y muy sencillo es Centli, Centli. Centli quiere decir maíz.
También tenemos Citlalmina. Citlalmina quiere decir flechador o flechadora de estrella. Y es muy metafórico porque hace referencia a quienes observan las estrellas, quienes son los que estudian las estrellas. Y bueno, también otro nombre muy lindo es Itzli. Itzli, que quiere decir obsidiana. Isel también. Isel, no confundir con Ishel, el nombre maya, sino Isel. Y quiere decir solamente o únicamente. Única o único. Hay otra palabra que suena bien como nombre, pero quizá en náhuatl puede ser un poco gracioso. No sería común, pero es Tilac. Tilac. Y pues bueno, puede ser también una buena forma de referirse a alguien. Otra palabra que es un nombre muy bello es Yestli, o que también puede decirse Estli. Estli o Yestli es lo mismo, simplemente que Yestli sería en la variante de Texcoco. Quiere decir sangre. Estli. Yestli. Y bueno, amigos y amigas, esto fue todo. Si tienen algunos otros nombres que hayan visto en náhuatl y que les gustaría saber su significado, escríbanmelos en los comentarios. Hoy estoy muy gustoso de responder sus preguntas o de investigar cosas que quieran saber respecto a nombres o cualquier tema de los que manejamos en el canal. Si les gustó el video, les invito a que le den like al Sucio Rincón de Edgardo en Facebook y en YouTube. Ishkishka Oxetonali no Megnevan Tlazo Kamati.